Musica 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 Hola a tutti panini e bentornati in un nuovo video insieme ad Alex l'orsetto Bello a tutti ma perchè ma cosa c'avete con questo orsetto ma che volete No le danniate le no Bene Sanno che non prende fuoco il legno con la lava Ma dove dobbiamo andare Alex scusa Da qua sopra devi salire Ah Ok capito Gioco per fare quel rumore mi sono spacchietto le mani Ok andiamo Vai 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 Ma io ho paura di Eccala Allora aspetta proviamo Bellissimo Non lasciare premuto lo shift Ah Oddio Non premere shift o barra spazzatice Perchè sennò non ti saltano Sì sì e siamo già due Mi da fastidio il kart Oh Oh Che hai fatto Cosa Cosa hai lanciato Ma stai scherzando Hai lanciato qualcosa Cosa ho lanciato Hai lanciato qualcosa Poi vedrai nel mio video se ho lanciato qualcosa Ok Sì sì C'è un pezzo Cosa c'hai Cosa c'hai Cosa c'hai Non c'hai nulla Tu guarderai nel mio video e io non avrò nulla No io guarderò nel tuo video Che che Guarderò nel tuo video e so cosa c'avrai Tante di quelle capate nei denti c'hai Non è vero No Ok ce l'ho fatta Joe Sì Vieni Sì No Un pezzo di merda Schifosa Ma io non so dove devo andare qua Nella lavano Nella lavano Non c'è neanche l'acqua Non c'è neanche l'acqua Devi morire Devi morire C'è l'acqua qui Il tempo che arrivo qua mi astuta Astuti Levati No no lasciami Basta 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 Fermo Vaffan cuore Alex sei un pezzo di merda Stavo cadendo pure te l'ho tirato C'è proprio il trick shot Sì ok Io voglio capire qua dove bisogna andare giusto per Ok Ok ce l'ho fatta Come BASTA Di nuovo Madonna I trick I trick kill Signori Il migliore Il migliore Il migliore Il migliore Attenzione No Come cazzo hai fatto Come ho fatto Sono arrivato BASTA Ma sempre la lava poi Hai rotto le palle BASTA Levati Levati E Mi uff Mi ha mangiattato Mi ha mangiattato Ma non mi ha mangiattato Come hai dovuto fare Spiegamelo Spiegamelo Ho 2 stack di mele BASTA Spiegami come ho fatto Spiegamelo Non mi fa mettere in game mode Come non ho il permesso di usare questo comando? Rimettimi la game mode 0 No, no Eh, me lo faccio in creative No, no, no Dai, no Ma che schifo Ma che schifo, ma mi hai tolto la game mode Mi hai tolto Diti, che fa schifo Che fa schifo Oh, ehi, ehi, ehi Io non ce l'ho l'arco, e non parare Certo Non parare Come no Non parare Vai No, dai Ma va a far bagno, guarda, guarda cosa mi hai fatto sbagliare Guarda cosa mi hai fatto sbagliare Beh, levati Cosa c'è qua sopra Che palle che sei Io, io Io C'ho una Sbagliare Al volo Mamma mia Potrei fare gli Hunger Games E se possiamo andare avanti, per favore Almeno Vaffancuore Stavo cadendo nella lava pure Vai, tranquilla Vai Perché mi deve laggare Madonna, mi lagga Mi frizza A quanto sto andando? Ce l'ho fatta Dove sei? Eh, sono andato avanti È un bastardo Eh, oh, sono il migliore Dei peggiori, sì Ma guardate, non va No, è qua È qua Cosa? Cosa? No Cosa? Cosa? Aspetta un attimo No Tanto non potevi fare nulla dalla sopra Ah, è vero Beh, anche se non è che ci hai torto Ha bloccato il car Ha bloccato No, mamma Basta, voglio scendere Voglio scendere Non scende Non scende Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Non scende Ah, ho capito Guarda qua Non scende, Gio Non mi scende più Come si scende? Con lo shift sei sceso Ah, ok, così Hoppla Oddio la lava Eh, mo Eh, mo Ah, zitti Ragazzoli Fermo Fermo Oh, ha provato a volare nella nave Stai scherzando Stai scherzando, vero? Stai sfudoratamente scherzando Spero Spero per te No, sono caduta di nuovo No Non beccare te fece Basta, ho un cuore C'ho un cuore Fermati Fermati C'ho un cuore Non capire, dovremo Basta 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 Basta, ti prego, veramente Va Va Mi piace la lavora dietro, ragazzoni La lavora dietro No, dai, mi è cascato dalla scaletta Mamma mia, ragazzoni Mamma mia Ragazzi Lo scorso video abbiamo chiesto 800 like Voi avete fatto le magie Siamo arrivati a 1300 Cioè Allora non me ne chiedo più 800 Per il prossimo video, ragazzi Raffanculo Per il prossimo video Se non arriviamo a 1000 Non arriva poi il secondo episodio Cioè il prossimo episodio Quindi Visto che ci siete arrivati Tranquillamente a 1000 Le passa Senza averveli Senza chiederveli Ecco Senza chiederveli Porco due Porco due Già Aspetta Aspetta Già C'è un problema Che? Niente Niente Risolto Alex Cosa sei facendo? Nulla Ma tu sei in game mode Cosa? Cosa sei? Mi ricordava? Ma tu sei in game mode Non sono in game mode Sono in ingegner mode Ragazzi è tornata l'ingegnere tedesca Io non aver fatto niente Ma perché mi hai tolto lo slime? Non hai tolto nulla Guarda Tutto perfetto Checkpoint Checkpoint? Ma almeno penso di sì No Checkpoint Non so Non so No ma io non c'è niente Comunque No tu mi sa che No non sei in game mode Perché se no Non ho Non sono stato io Sì ma dove Gni Bisogna andare Mi sa che dobbiamo superare Per forza Quale era Aspetta che ti do una mano Grazie Basta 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 Fermo Tranquilla Aspetta Lo supero anche io Ehm Voilà Opla No Ma qua c'era qualcosa Ma qua Qua hai fatto No Non ho fatto nulla Non spezzare Ok Allora vai Salve dove Solo slime Qui Ok E mo Ah li Li Olè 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 ragazzi No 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 Che schifo Malattia che non sei altra No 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 Come mi è stato Come mi è stato Dire Alex Tu lo sai No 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 Si dietro di te Ma che dici No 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 Vai Oh Dietro di te Qua Ah che l'aveva vista Ah che l'aveva vista Sì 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 No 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 tranquilla Vieni da me Tranquilla Brava Dai basta Dai un po' di qua No Che coglioni No sei un chiametino Sei un chiametino Sei un chiametino No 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 dai Sei un Oh Mi hai rotto le palle Mi hai rotto Mi hai rotto le palle Adesso No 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 Basta E sto coso Quando c'è spuntato Sto blocco Non capire niente Di ingegneria tedesca Non capire proprio niente te Dai Vola Beh la colomba bianca Mi fai fare il salto Dai ma non credino sei Dai basta Al volo Basta Levati Ok Allora ragazzi Stavo tentando Beh gli sta Gli sta bene Gli sta Mi sta bene Gli acqua Adesso Trasformarmi in peggio In ingegnere tedesco Allora ragazzi Per il prossimo episodio Vogliamo Mille No Come no No Ah boh ok Ma Non mi veniva Eh Ok Arrivata L'ho finita No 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 Mi sono buggata Mi sono buggata Fermo C'ho due No Alex C'ho due cuori Fermo un attimo Fermo un attimo Fermo perché giuro Che me ne torno in game Fermo du Fermo sai Ecco No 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 Non scherzare Non scherzare nemmeno Guarda finisce in tragedia Ragazzi ha ancora una freccia Conficcata nella scapola Niente Cosa stai facendo Ma quanti ne hai Ma quanti ne hai No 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 Che schifo Che barona di merda Io Non capisce l'ingegneria tedesca Io Barona di merda Non lui Basta Dai sali A close the map Sali Level 7 Nether Dai Alex Che il prossimo livello È il nether Arrivo arrivo Sto salendo Il prossimo livello È il nether Va bene No ma sei pirla Ma sei pirla proprio Ma sei pirla proprio Non sei pirla Di più No ragazzi Perché Alex C'ha la febbre Ma tu ti sei preso Due stack di legna Guardatelo Fermo Dove sei Basta Ragazzi mi ha chiuso Ma che deficiente Si è teletrasportato da solo Teletrasportato da solo Passa adesso Tu spawnare Spero ci sia la lava sotto Guarda veramente Oddio Dove sono Guarda Ti gioco Guarda Vediti Nel F5 Di prego Che bello ragazzi Beh Da capo panda indiano È tutto Capo panda E da orsetto È tutto Ricordatevi ragazzi Il hashtag orsetto sotto i video di Alex Aspettiamo i vostri mille like Mi raccomando Dove sono? No mi è sparita la freccia dalla testa Aspetta te ne pianto un'altra Vai Eccola la Vediamo Eccola la Va bene Ci vediamo al prossimo video ragazzi Solo se raggiungiamo mille like Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao Ciao! Ciao!